Wow, lihat teman. Wehehe, ada tumpukan mainan di sini. Wah, rupanya ini mainan berlumpur. Oke teman, di sini sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wih, kendaraan apa ini? Wah, kontainer sepertinya. Mobil tangki sepertinya. Wah, ini unik sekali. Wadidaw, gokil sih. Wis, ada bola-bolanya. Wah, mainan hewan sepertinya. Wehehe, mobil apa ini? Nanti kita bersihkan ya. Kita kumpulkan. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Wis. Wah, mainan hewan sepertinya. Wow, ini besar sekali. Kita kumpulkan. Wah, ini mainan tembak-tembakan. Oke, kita masukkan dalam keranjang. Lihat teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, sudah ada air bersih teman. Ini mainan yang kita kumpulkan tadi. Ayo kita bersihkan. Wis, kira-kira kendaraan apa ini? Wehehe, truk molen. Kendaraan penggiling semen. Wah, taruh sini. Kita lanjut teman. Nah, ini sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, forklift. Mobil pengangkat barang. Keren-keren. Wis, next kita kucuk-kucuk dulu. Keluarlah truk sampah. Mobil pengangkut sampah. Wis, berwarna hijau ya. Nah, sekarang yang ini teman. Berwarna biru sepertinya, sama seperti lumpur. Keluarlah mobil polisi lalu lintas. Wis, mantap. Nah, ada yang bersayap ini. Kira-kira kendaraan apa ini? Sudah bersih, pesawat Airland. Wah, si pembalap udara. Taruh sini. Nah, ada bulat-bulatnya. Kira-kira benda apa ini? Setir-setiran. Wis, gokil sih. Nah, ini besar sekali teman. Kira-kira mobil apa ini? Kita bersihkan. Wah, berwarna merah sepertinya. Kita angkat ya. Wis, bus telolet. Wadidaw, keren-keren. Taruh sini. Nah, next kita kucuk-kucuk lagi teman. Wehehe, mobil derek. Mantul. Oke.
Keluarlah mobil tangki. Si pengangkut minyak ini taruh sini. Wadidaw, sangat kotor berlumpur ya. Keluarlah kereta api. Ayo, sudah penat karena beban. Wah, si pemain rel. Ini unik sekali tuh teman. Kita kucuk-kucuk dulu ya. Setelah ini baru kita lihat mainan apa ini. Wehehe, bajai India. Kendaraan 3 roda. Wah, keren-keren. Nah, sekarang yang ini tuh teman. Keluarlah kontainer. Mobil pengangkut barang. Berwarna biru ya. Taruh sini. Nah, ada mainan hewan ini. Kira-kira hewan apa ya? Wah, sangat kotor berlumpur. Wis, ini berkaki 6. Si kumbang. Wah, cantik sekali. Nah, sekarang ini teman. Keluarlah wheel loader. Hehehe. Oke, ini mainan tembak-tembakan. Kita bersihkan ya. Wah, sangat kotor berlumpur ini. Wis, panjang sekali. Sudah bersih. Tembakan AWM. Mainan sniper. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sampai berjumpa di video selanjutnya.